Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji kobole mon thaka etu ase hoile toh, ekta points toh hoile toh single use plastic ban kuri laga. Duita points toh hoile toh NLTP Act, etu laga duita olop share kuri bole mon hoi kena ahi ase. Moi laga mon te, moi laga bhabana, etu olop share kuri bole aji toh yate ahi kena ase. Moi etu duita sai kena aha time te, Naga manu toh ekta chuha laga, chuha khan meeting kuri kena napare laga etu nishina he thaki ase naki? Moi etu bhabi ase. Sob manu bi chuha laga meeting koa toh etu toh sob jane. Aru kunba manu najani na thakise hoile etu ase. Kila mane bili toh hoile toh chuha khan ke khai thake. Etu para chuha khan meeting thaki kena moikhan etu bili laga gula te ekta bell, tai kote birai janibo pare laga ekta halibo hoi kena sob manu bi agree hoi kena kuri thakise koise. Hoile bi last te ekta chuha para uthi kena, hoile bi kon toh first jai kena tai laga gula te bell rakhibo, eneka koa time te kon bi jabo napare. Etu para etu laga, takhan laga kotha kura toh flop hoise. Etu nishina etia Nagaland te bishi hoi kena ase. Future nimite eku nabhabi kena law khan etu khan banai thaka laga moikhan etu dikhi ase. Aru etia single use plastic etu toh khali etu bar laga nohoi, three four times etu ban kuri kena unsuccess hoa laga moikhan etu bi dikhibo parise. Ki nimite etu toh unsuccess hoise? Etu toh takhan bhal para study nakuri kena law etu khan enforce kuri para ena etu unsuccess hoise naki? Moi eneka bhabi ase. Kila mane takhan order dia laga etu hoile toh ek bottle, pani bottle 1 liter niche khan ban kuribo. Etu laga opor khan cholabo paribo. Eneka dia laga moikhan etu dikhibo parise. Etu bhabi kena aha time te ekta nahoa laga law, nahoa laga order hoise naki? Etu khali plastic 1 liter niche khan he plastic ase naki? Tate ekbar thik bhabi sabi na. Etu khan niche khan ban kuri kena etia letera kura etu khan nahibo naki? Aru etu 1 liter opor khan toh plastic nahoi naki? Ekbar yate thik bhabi sabi na. Nahoa laga ekta order ase. Moi etu bhabi ase. Aru single use plastic handbag etu khan bi bon kuribo hoi kena kunba laga jaga te first ebar dhurile 10,000 lobo koise, dubar dhurile 20,000 lobo koise. Etu toh nahoa laga ekta order ase, moi etu bhabi ase. Etu khan ban kuribo hoi kena aha time te ekta alternative etu cholabi hoi kena first etu banai dibi na. Moikhan plastic etu nacholabo. Etu bishi environment biya kuri ase, letera kuri ase hoile etu order na dia age para ekta alternative etu cholabo pare laga ekta banai dibi na. Etu hoise koile toh success kuribo paribo, moi etu bhabi ase. Hoile bi ekta sai pele saise hoile ekdom napare laga etu ekta ase. Moikhan etia single use plastic koi, moikhan saman rakhi kene dhuri kene ja laga. Etu tu koile tu single use plastic etu bi kobo napare laga. Moikhan reuse kuribo pare laga etu bi ekta ase. Hoile bi ketia moikhan ekta sabo, ekta chips laga daba sabi. Ebar phatai dibo khabo hoise. Etu khan tu single use plastic ase. Aro eneka diaper etu khan bi napuche. Aro bags maiki khan use kura etu khan bi napuche. Biscuit laga cover etu khan alag alag bishi thaki ase company para aha laga. Moikhan etu khan ban kuribo koile etu tu ketia bi napare laga ekta ase. Aru khali etu handbag moikhan dhuri kena jai bira laga etu he ban kurile bi dusra laga alag alag bishi hoi kena ase. Etu khan he bishi letera kura laga moikhan etu bi dikhi ase. Kila mane etu khan tu aru ekbar cholaise hoile Aru reuse kuribo napare. Ebar cholaise hoile aru bi cholabo napare. Apuni ekta biscuit khai kene tai laga plastic phatai di dise hoile tu aru etu ke cholabole napare. Eneka bishi ase, chips he bishi letera kura dikhi ase. Aru moikhan sabi etia juice alag alag khan. Juice tu hoile tu 1 liter laga opor te iman nai. Hoile bi etu laga niche laga 10 taka laga, 20 taka laga daba etu he bishi ase. Aru etu khan bon kuribo paribo na ki? Ebar thik bhabi sabi na, Naga manu khan. Aru single use plastic etu khan ban kuribo koile bi jai kene agencies khan logo ban kuribi na. Duka choto moto jaga te he bisari kene tai khan logo te fine khabo. Naga manu laga mentality tu tate he birai ase. Apuni jodi bon kuribo hoile jai kene kon etu agency loi ase, kon malik ase etu laga, etu khan bon kuribi na tate he. Aru ekta alternative use kuri laga ekta banai dibi na, ekta dibi na. Na hoile tu etu tu control kuribo paribo. Na hoile etia laga order tu ketia bi etu tu bon hobole chance nai. Moi etu biswas kuri ase. Aru town bishi letera kuri ase, letera kuri ase koi thake. Moi poila bi ebar koise. Dustbin banai dibi na. Nagaland te town bira time te dustbin iman na dikhi. Town sundor kuribo, bosti sundor kuribo hoile dustbin damadam banai dibi na. Kote manu dustbin bishi philai ase. Etu jaga khan dangor dustbin banai dibi na. Aru town area te dustbin banai dibi na. Eneka banai di kene kon manu tate na philai dhurise hoile tate fine khabi na. Na hoile tu sapha hobo na ki? Eneka philai kene gari para bukhi kene kote dustbin philai tate rakhise hoile tu na etu he sapha hobo na ki? Na hoile public manu kote philabo? Nodi te bishi philai koi. Philabo lagibo. Jaga nai, phila laga jaga banai dia nai. Dusra khan toh alag alag bishi ase. Hoile bi dustbin laga, dustbin phila laga jaga etu dikhi bole bishi komti ase. Etia Nagaland town alag alag te hobi. Etu nimite he moikhan khushi khushi letera kura etu bishi dikhi ase. Ketia dustbin eneka bishi banai di kene kon manu tate na philabo moikhan fine khabo hoile eneka manu bi ekta etu tu order etu tu maintain kuribo pare laga ekta bi ase na ki? Hoile bi nai, dustbin thaka nai. Etu para khushi khushi kon kon ke kobo. Etu laga style te he, etu laga under te he Naga manu thaki kena ase. Etu para moi ekta request kuribole mon ase. Apuni khan ekbar etu sai dile tate he bishi bhal hobo hoi kena koi ase. Aro ekta next point, NLTP Act toh hoile toh 1989 te enforce kurise. Etia Naga manu ekbar etu thik sabi. Etu laga law toh, act toh hoile success hoise na hua nai. Ekbar etu thik bhabi sabi na, 35 years etu laga law under te he thakise. Aru Nagaland te etu ki hoi kena ase, sob dikhi ase. Moi etu laga order toh ekdum appreciate kore. Hoile bi ekta sai pele saise hoile ekdum nahoa laga dikhibo parise. Etia NBCC khan, ketia Government of Nagaland, taikhan etu revisit, review kuribo, etu kotha kuri kena aha time te, taikhan etu whole Nagaland Baptist churches khan logote etu order di kena ase, prarthana kuribo lage. Etu tu ekta dangor threat hoi ase, Nagaland te hoi kena ekta di kena ase. Aro NBCC leaders khan bi ekbar thik bhabi sabi na, apuni khan etu act etu rakhi nishina, aro apuni khan etu loi kena jai nishina, apuni khan laga kam toh thik kuri ase na nai, ekbar thik sabi na. Apuni khan nam para etu bon kuri ase, bon kuri ase hoi kena jai thakile bi etu tu naparibo na ki? Etu act thaka para Nagaland te modu napa hoise na ki? dama dam kute lobole mon ase, etia tat bi pai ase. Hoile bi etu tu etu nakhuli kene logai kene he pai ase. Moi ekta kobo, etia dukan te nahoi kene manu laga khao etu bi modu laga ghor thaki kene ase. Manu khan pocket te bag te bukhi kene rasta rasta te birai ase. Moi nijor experience etu dikhibo parise. Manu khan ena koi thakise, etu hosa ase, moi nijor soku para dikhise. Bishi manu jaga te, crowded manu jaga te, kunba manu khara kuri kene pocket te bag te bukhi kene etu bika ase. Eneka laga system bi olai jai ase. Etu para tai khan eneka manu tu ekta NLTP Act thaka para etu khulibo napara para etia tu Naga manu laga khao etu bi modu laga ghor hoi jai ase. Etu bhal para etu laga act lobo parise koile tu kiman bi bhal ase, kiman bi sundor hobo. Hoile bi etu tu hoile tu ekta failure laga act ase, moi etu bhabise. Etu act thaka para Nagaland te napa hoise. Eneka thakise koile ekdom bhal hobo. Hoile bi moikhan ketia etu ground reality sa time te dama dam pai kena jai ase. Etu ban thaka para etu law enforcement agencies khan dhuri kena jai. Hoile bi khali etu choto khan business khan he dhuri laga etu bi dikhi ase. Etu dangor business khan ke toh najane nishina he ja laga etu bi dikhi ase. Aro NBCC khan etu act etu laga loi kena jai ase. Hoile apuni khan kote kam kuri ase etu laga? Na apuni khan government ke etu di kena ase? Ebar etu bi thik bhabi saba. Aro naam para he etu kam nakuri na thakile etu bi ketia bi nahobo, ketia bi etu success nahobo. Prathana kuri thakile bi kam nakurile Isor tu etu laga apuni laga prathana etu tu reply nadibo naki, answer nadibo naki, moi eneka bhabi ase. Etu nishina ase, moikhan tu law tu etu act tu etu tu rakhibo, hoile bi kam tu nakure, kineka success hobo? Ebar thik bhabi sabi na. Etia Naga manu laga mon te eneka bishi hoi kena ase. Sob manu bi etu act thik cholaise koile bishi bhal hobole asile. Hoile bi act etu tu ekta failure laga act ase. Etu nimite ebar khuli dile he bhal hobo naki? Eneka laga mon te bishi hoi kena ase. Etia moikhan etu act thaka para loss bishi hoi ase. Manu laga life bi tate he bishi jai ase. Ebar thik bhabi sabi. Etu quality ekdom biya pai. Dan bishi hoi jai. Loka loka kena khai ase. Etu nimite manu bishi muri ase naki? Eneka ebar totally khuli dile bi, kha manu tu khai kena he jabo, nakha manu tu nakhai kena he jabo. Ekdom dam hoile bi, kha manu tu kini kena khabole ase. Ekdom sosta hoile bi, kha manu tu khai kena, kini kena khabole ase. Khuli dia para bishi khabo, nakhulia para komti khabo, etu bi nahoi. Tai kiman khai kena jai ase, etu he khabo. Kon bi etu sosta hoise, khulise. Moi poila tu ek bottle khai, moi khuli piche te du bottle khabo, etu bi nahoi. Same hoi jabo, moi laga bhabana te. Etu para ebar etu tu lift kuri dile, etu bi bhal hobo naki? Etu piche te ki sai kene, aru bi etu bi nahobo koile ban kuri dibi na, aru bi thik implement kuri dibi na. Nahole etia laga tu naam sam khali ek thaka etu hi ase. Eneka hoile tu thakile bi nathakile bi thaka para he biya hoi kena thaka laga moikhan etu dikhi ase. Aro yate ekbar sabi, khuli dise hoile tu business bi ekdum gumti hoi jabo moi laga hisab te. Kile mane sasta hoi jabo, profit napabo. Naga manu tu profit kote bishi ase, tate he bisari kena business kore. Hoile bi ketia etu khuli dibo, profit ekdum gumti hoi jabo. Sob bi government he raid kuri dibo. Aru moikhan etu bhal quality misa misi bana laga etu khan napabo. Sob bi quality laga bhal wala etu khan he jabo. Etu khan he cholai kena jabo. Etu ekta bhal tu etu ase. Poila moikhan corona time te ebar sabi na. Manu bira bole sob bi ban ase. Nijor nijor la ghor te buhibi koi. Hoile bi kha manu tu ghor te thakile bi modu pai jai. Sob bi agent ase. Ekta bottle 2000, 3000 tak bi whisky khan uthise. Hoile bi kha manu tu khabole he ase. Moi nijor experience dikhise. Ekta rum bottle bon nakura time te 200, 300 ase. Hoile bi etu time te 1000 opor uthi ase. Sob manu bi bira bole bhoi khai. Hoile bi modu tu supply thake. Dam hoile bi khai. Eneka he thaki ase. Ban kure piche te aru bishi khabole mon hoi nishina. Bishi hoise hoile toh aru khabole mon nahoa laga eneka he thake. Etu nimite ebar etu laga sai dile, etu bi bishi bhal hobo naki. Hoi kena moi etu ekta, aji toh moi laga opinion toh olop etu share kuri ase. Kunba toh etu against kuribo. Hoile bi sob manu mon etu ki nahoa para eneka debate kuri kene thakibo, moi etu bhabi ase. Last te moi koi kene jai thaka nishina, don't forget to speak your native language. Etu ekdum important ase. Aji toh moi yate para charibo. Thank you all. God bless Nagaland. Good night.